Tere õhtust, head vaatajad! Tänasel päeval võib nüüd juba täiesti kindlasti väita, see talv tuleb teisiti. Tuleb teisiti Eesti Vabariigis, tuleb teisiti Ameerika Ühendriikide presidendi valimistele järgneval ajal ja võimalik, et väga palju teisiti ka rahvusvahelistes suhetes, millest me täna tõeliste asjatundjatega arutelu jätkame. Meil on lisaks endisele riigiministerile, keda ma seda tiitlit tahan ikka jätkuvalt rõhutada, siin üks väidetavalt ehk kõige tuntum eestlane rahvusvahelise õiguse asjatundja Rein Müllerson, kes on olnud Lennart Meri asetäitja selle ajal, kui Lennart Meri oli välisminister, kes on aidanud kohendada ja täpsustada iseseisvusdeklaratsiooni teksti, mis võeti vastu 20. augustil 1991. Ma väga hästi mäletan, et selle ümber on peaaegu igal aastapäeval üks suurem kähmlus käinud, et kes tegi, kuidas tegi, kes parandas. Ja vähem on olnud juttu sellest, et see oli Mart Laar, kes lõpuks oli öelnud, et aga välisministeeriumis siin samas majas istub Rein Müllerson, kutsume ta siia. See oli Jüri Luik, nad kahekesi tuli. Nii just. Ja no, see, mis on ehk ajalaseisukohalt veelgi ootamatum, et see dokument, millele kirjutas alla Boris Jeltsin omal ajal Moskvas, pärast seda, kui Eesti oli juba oma taasiseseisvumise välja kuulutanud, aga sellest on alati ju ikka natukene vähe, sellele peab järgnema teiste riikide tunnustus. Tookord Moskvas koos ülemnõukogu presiidiumi esimehe Arnold Rüütliga aitas Rein Müllerson koostada selle paperi teksti, millele Boris Jeltsin oma allkirja andis. Sellise ajalooga rahvusvahelise õiguse ekspert istub meie laua taga. Räägime täna sellest, et mitte kaua aega tagasi kogunes Suur Novgorodi ehk Veliki Novgorodi linna lähedal asuva järve, Valdai järve järgi nime saanud rahvusvaheline diskussiooni klubi, Valdai klubi Sotšis. Ja see klubi kutsuti ellu 2004. aastal ühe teise rahvusvahelise foorumi väidetavalt siis Davosi foorumi eeskujul, kus rahvusvahelised eksperdid erinevatelt elualadelt arutavad probleeme, mis on seotud selle hetke või selle perioodi põletavate probleemidega maailmas. Ilmselt muidugi Valdai klubi on rohkem ehk keskendunud Venemaaga seotud problemaatikale, sest et see klubi on ellu kutsutud Venemaal ja seda on ka vist süstemaatiliselt neid vähemasti lõppistungeid ja diskussioone külastanud ka Vene president ja vahepeal peaminister Vladimir Putin. Ma küsin professor Rein Müllerson, missuguses seisus on täna rahvusvahelise õiguse tervis Valdai kõneluste valguses ja ka selle valguses, mida me oleme näinud Ameerika presidendi valimiste kampaania ajal. Seisukord ei ole kõige parem. Tervis ei ole kõige tugevam. Ja muidugi on alasid nagu mereõigus või õhuõigus ja nii edasi, mis töötavad enam vähem normaalselt, aga ma mõtlen just niisuguseid põhiprintsiipe nagu jõukasutamine riikide siseasjadesse, mitte sekkumine, suveräänsuse küsimused. See ei tööta. Me elame praegu rahvusvahelises suhetes ja mitte ainult rahvusvahelises suhetes, isegi natuke Eestis revolutsioonilisel ajal. Revolutsiooniline periood algas, kui see bipolaarne maailm lõppes,
algas midagi uut, oli nii ühepolaarse maailma moment, mis nimetakse 90. aastat. Ja siis hakkas nagu rahvusvaheline õigus ka muutuma. Mul on tunne, et ta suundus natukene maailma õiguse poole, nagu midagi Euroopa õigus ainult maailma mastaabis. Ja nüüd on teine, nüüd see revolutsioon jätkub, nüüd on tunda, et hakkab tekima multipolaarne maailm, mis on loomulik, mis on olnud enamik aegadel rahvusvahelises elus aastatuhandete või sadade jooksul. Ja võt, kui see tolm nüüd maha ei lange lõplikult, senini rahvusvaheline õigus ka ei toimi hästi. Sellest me teame, et kui on revolutsioonid, on see Prantsuse revolutsioon või Vene revolutsioon 1917, revolutsioonilisel perioodil õigus ei mängi suurt rolli. Sellepärast, et õigus on normide süsteem, normid käituvad hästi, korraldatakse normaalses olukorras. Kas võib öelda, et see on tasakaalu küsimus, et kui eksisteerib tasakaal süsteemis, näiteks rahvusvaheliste suhete süsteemis, siis normide toime on garanteeritud. Aga kui tasakaalust läheb välja, nii-öelda muutub revolutsiooniliseks, nagu sa ütled, siis on oht, et ta ei toimi. Vaadake, see on umbes natukene riikide sisemiselt ka. Tasakaal parimates õigusriikides on võimude tasakaal. Seadusandlik, eksekutiiv, kuidas... Eelduseks on see, et on võimude lahusus. Aga rahvuses suhetes võimude lahusust ei ole nagu sellist, aga on võimude balans. Ja võt, kui see balans on korrast ära, ja läks korrast ära 80. lõpus ja ta ei ole veel niimoodi tekkinud uus balans, ta on kogu aeg muutunud. Ja seni, kui ei ole nüüd eriti suur riigid leppinud kokku, me rääksime enne 1815. aastast, kui Viini kongress otsustas uue võimude balansi Euroopas, midagi niisugust on ka maailmas vaja. Ja siis hakkab ka rahvusvaheline õigus, muidugi teistmoodi kui praegu, ta hakkab ka paremini käituma. Võib nii väita, et eksisteerivad teatud perioodid ja siis nende perioodide jooksul on siis natuke pikemalt, natuke lühemalt eksisteerib teatud tasakaalusüsteem, mis reeglina on seotud jõukeskuste tasakaaluga, meeldib see meile või meeldi. Aga see on väike riigi seisukohast oluline. Ja siis ta nii-öelda muutudes läheb järgmisse seisundesse, jälle kehtib mõnda aega, kus juures ta akkumuleerib endasse ka eelmisest perioodist tekkinud nii-öelda mängureeglistiku, mis siis kogu aeg nii-öelda paisub, liikub uutes aladesse, eks ole, indiviidi õigused tekivad, eks ole, ja nii edasi. Ja nüüd tänaseks on siis uuesti see balans, nagu Rein ütles, läinud nii-öelda paigast ära nihkesse. Ta on kahes faasis, ta läks 80. lõpust kuni 90. lõpuni umbes, oli üks faas ja nüüd on 2000. On alanud järgmine faas. Kas tuleb veel kolmas faas või see faas ei ole nüüd lõppenud ja minu arvest ta ei lõppegi nii pea, käivad niimoodi jõudude balanssi muutused näiteks Aasias, Hiina ja Ameerika Ühendriikide vahel. Kui me vaatame, mis toimub Lõuna-Hiina meres, see arbitraaž näiteks Hiina ja Filippiinide vahel ei ole tegelikult, ei puuduta Filippiini ja Hiinat, te puudutab Ameerika ja Hiina suhteid. Nagu ütleme, et siin ka Eesti suhted Venemaaga ei ole Eesti Venemaa suhted, see on Eesti Ameerika Ühendriikide või Eesti ja NATO suhted põhiliselt on selle taga. No jah, aga näiteks need samad Filippiini vetelähedal tekivad tehissaared, see muudavad rahvusvahelist mereõigust, pretsedendi kaudu võib tekkida täiesti uus olukord, mida Hiina ju tegelikult ka taotleb ja mida teised ei taha. See on geopoliitika ja võt, nagu on tihti mõnikord öeldud, või selleks võib-olla ausam öelda, aga praegu keegi ei taha öelda, et me rahvusvahelist õigust ignoreerime, sellepärast natukene silmakirjalikust on siin liiga palju. Aga 1962. aastal Dean Acheson, kes oli omal ajal USA riigi sekretär,
ütles selle Kariibi kriisi kohta, kui Nõukogude Liit püüdis tuumarakette Kuubale panna, et see ei ole rahvusvahelise õiguse küsimus, kas see blokaad, mida Ameerika tegi või karantiin, kuidas seda nimetati, oli seaduspärane või mitte. Et ta ütles, see ei ole rahvusvahelise õiguse küsimus, see on elu ja surma küsimus. Ja praegu ma usun, ta ei ole otseselt niimoodi elu ja surma küsimus, ega ka Venemaa oleks neid rakette hakanud kohe laskma Washingtoni pihta või New Yorki pihta, aga jõudude vahekord oleks muutunud sel juhul. Ja ütleme, kui Hiina teeb praegu Lõuna-Hiina meres, mida nimetatakse access denial inglise keeles, et Ameerika suurim merevägi ei saaks vabalt tegutseda Hiina lähedal. See Hiinale ka lõpuda lõukuks suur riigina on ütlema ellujäämise küsimus. Mitte Hiina üldse riigina, vaid suur riigina. Muuses huvitavalt Valdais üks huvitav asi, mida ütles Putin, et Venemaa on kõikideks kompromissideks valmis. Mitte ainult Venemaa matust ütleme kaudu. Aga ma ütleksin, matuste kaudu Venemaa suur riigina, ega keegi matma Venemaad ei hakka, aga Venemaa suur riigina, kellel on oma sõna rahvusvahelises suhetes, nagu Hiinalgi või Ameerika Ühendriikidele. Aga võib ma ühe asja siiski lisaksin selle nii-öelda selle loogika mõttes. Just. Tähendab, see vahepealne periood on selgelt olnud, võib-olla ma eksin, aga mulle tundub, et ta on olnud nii-öelda globaliseerumine läbi eelkõige eurotsentristliku, küll hiljem Atlandi teljelise, kuid eurotsentristliku mudeli. Kaasaratud ka need nii bipolaarne kui ka monopolaarne nii-öelda mudeli vaheetapid olid ju ka tegelikult baseerusid sellel. Noh, ehk lihtsamalt öeldes rahvakeeli tähendas seda, et siis meie kandis kombeks olevad asjad hakkavad kehtima igal pool üle maailma, eks ole nii Vanuatus Hiinas kui ka kuskil, eks ole, Malawi riigis. Eks kunagi ole. See nii oli. Ja, see oli see idee. Mm-hmm. Nüüd tänaseks tundub, et see hakkab nagu ammenduma ja seda on näha nagu mitmes tasandis. See on rahvusvahelise õiguse tasand, see on näiteks majandusliku koostöö temaatikas on näha, et need vanad mudelid enam ei toimi, et see nii-öelda eurotsentristlik legaal nii-öelda mõtlemine on ka asendumas millegi muuga või õigemini on taandumas millegile muule või millegi muule muutumas. See on õige see viimane purse niisugune, et maailm George Bush noorem ütles seda, mis oli tõde meie esiisadele on tõde tervele maailmal. See on niisugune viimane. Sellest on võib-olla hakatud juba isegi Ameerikas ka üle saama. Ma tahaksin küsida nüüd seda sorti küsimuse, mida kindlasti rahvaadvokaat küsiks ja mida on ilmselt rahva hulga üsna palju arutletud ja noh, midagi, mida on kasutanud ka uued meie riigikokku tulnud erakonnad, et noh, mida me jahime siin selle Euroopa Liiduga, noh, eriti käib see EKRE kohta, et me oleme ju ise ka rahvusvahelise õiguse subjekt, me oleme iseseisev riik, me korraldame ise oma suhteid ja oleksime sel juhul palju õnnelikumad kui praegu, kus me oleme Euroopa Liidu liikmesriik ja oleme NATO liikmesriik. Nüüd mina küsin selle, ma natuke laiendan ja viin sellele teisendele tasandile. Kuidas teile kui ekspertidele tundub, kas Venemaa võtab ja adub Euroopa Liitu kui partnerit või on tõepoolest küsimus selles, et nende silmis on Euroopa Liit ikkagi veel liiga nõrk või õnneks veel liiga nõrk ja tegelikult ainumas, kes on siis see partner tangos, saab olla ikkagi ainult Ameerika Ühendriikid. Tango oli muuses alguses meeste tants. Sobib hästi. Tegelikult Venemaa lähiajalus on muidugi olnud erinevad lähenemised Euroopa Liidule. Algus oli väga hea.
rääkinud juba Jeltsinist ja isegi Gorbatšov rääkis, et Venemaa ja Nõukogude Liit on Euroopa osa. Integreerumine Euroopasse oli põhieesmärgiks ka Jeltsinil ja Putin ka, kui ta esimest korda sai presidendiks, rääkis Venemaast kui Euroopa riigist, kes või mis peab integreeruma Euroopasse. Muidugi vaadake ja mis on nüüd muidugi Euroopa Liit on kriisis. Sellest räägiti palju ka Valdais muidugi ja mitte ainult, see on selge. Et see on objektiivne. Sellest rääkisid mitte venelased, sellest rääkisid eurooplased ja ameeriklased ka, kas kahjuga. Kahjurõõmuga, jah. Või kahjurõõmuga mõned. Ja Brexitist oli palju juttu. Ja nüüd praegusel muidugi Venemaa ja Putin ei ole kunagi öelnud, et ei ole vaja suhelda Euroopa Liiduga või Euroopa Liidu liikmesriikidega, eriti nüüd suurriikidega, Saksamaa, Prantsusmaa, Itaalia ja teised riigid. No nüüd muidugi vaadake, probleem Venemaa arvates, Euroopa Liidu probleem on, et Euroopa Liit ei ole ka väga iseseisev. Euroopa Liit isegi institutsionaalselt on NATO-ga seotud, mitte ainult, et enamik Euroopa Liidu liikmesriiki on ka NATO liikmesriigid. Aga NATO on sõjaline organisatsioon, mille eesmärk on nüüd vastu seista sõjaliselt, poliitiliselt Venemaal. Ja see muidugi muudab Venema suhtumist Euroopa Liitu samuti. Ja sellepärast Euroopa Liidu laienemine muidugi, näiteks kui Ukraina, kõik Euroopa Liidu uuest liikmesriigiks on kas enne seda või samal ajal astunud ka NATO-sse. Nii et see probleem on väga tõsine. Ma usun, et Venemaal ei oleks probleeme Euroopa Liiduga. Venemaal on probleem NATO-ga, kes või mis seisab Euroopa Liidu taga. No, teine pool asjast on see, et Venemaa nii-öelda tahaks kapitaliseerida kaheldamatult ära nii-öelda oma suurust ja gravitatsioonilist mõjukust. Ja see tähendab ka seda, et talle sobib see selline nõrk Euroopa Liit, kus tegelikult ühel pool Euroopa institutsioonid on küll nii-öelda majanduspartnerid mingil kujul, aga mitte liiga tugevad. Ja teisel pool oleks bilateraalsete suhete võrgustik, mis ühtepidi aitaks mõjutada Brüsseliga ja teistpidi oleks nii-öelda kasulik ja loomulikult siis sellisel juhul kasulik erinevalt sõltuvalt sellest, millise partneriga tegu on teiselt poolt, eks ole. Nii et see on täiesti loomulik selline loogika ja kuna siin eksisteerib ka väga tugev selline kindralstaabilik mõõde, nagu mina ka tavatsen öelda, ma tean, et Rein ei taha sellega väga nõus olla, aga kui vaadata, kuidas see nagu see poliitika teostuse nii-öelda algpõhjuste nagu hakata kerima, siis lõpuks ikka kõik taandub sellistele suhteliselt toredatele ja vägagi mullegi tuttavatele vanast ajast skeemidele, need on siis nii-öelda kaardi joonistamised sõjalised, kus sõjalises tehnoloogias, kus siis vastas jõudude paigutused ja loogikad, et sa pead saama puhvri, sa pead lükkama võimalikult kaugele selle vastas liini, eks ole, see ei kellegi maa on tegelikult see, mida üritatakse ka traditsioonis, ka ajaloolistel põhjus, mis iganes ehitada. Ärge unustage, et 600 mili raadiuses mööda Venema lõuna ja lääne piiri elab 52% Venema elanikunast. Ja näiteks 32-34% Venema tarbija turust on kahes suurlinnas ja nende agglomeratsioonis ehk Moskvas ja Peterburis. Sisuliselt tohutu maa lahmakas, maailma kaugelt kõige suurema territooriumiga maa lahmakas on suhteliselt tühi, väga suures osas on ta pool tühi, eks ole, ja kõik see rahvas elab tegelikult siin Euroopa osas ja kindlates suuremates keskustes ja see tekitab veel omakorda sellise mõtlemise, mis tekitab spetsiifilise lõhenmise antud juhul ka Euroopasse. Nii et see loogika tegelikult, et üritatakse nagu võimalikult selgelt, võimalikult mõjukalt gravitatsioonikeskusena toimida oma lähimas ümbruses sõjalistehnilistel põhjustel, on nii tugev, et selle nimel nii-öelda ajutised poliitilised kompromissid on ainult ja ainult ajutised. Ja see, on see on ju loomulik täielikult, et suur riigid kõik omavad oma gravitatsiooni välja ja nad ei taha, et teised suur riigid sekkuks sinna gravitatsiooni välja. Jah, lähivälismaa vabandust on ju tegelikult termin, mida võtsid kasutusele ameeriklased, mitte
mitte ja, vist see, Venema see on, või oli vastupidi? Selle vastu ma ei vaidle, see on ikkane täiesti loomulik ja kui on praegu ongi probleem, et jõudude vahekord on muutumas. Üks on selge, et Hiina ja Lääne vahel on kindlasti, Hiina on tõusmas ja Hiina on teinud seda muidugi palju targemini kui Venema, aga ma saan aru ka, hiinlased ju mõtlevad sajandite nende kultuur kaudu. On tõesti 50 aastat on kiire. Venelased on eurooppalased ja neil on vaja kõike juba eile ja kohe. Ja muidugi ma saan aru, Hiina praegu laiendab niimoodi oma mõjusfääri, aga Venemaa mõjusmäär on järsku niimoodi kokku langenud ja ütleme jutt Ukraina ja Gruusia NATO liikmusest. See on muidugi kõik Vene mõjusfääri kokkusurumine. Ja sellepärast ka, ütleme, kui Venemaa hakkaks nagu Hiina käituma, siis võib-olla paarikümne aasta pärast oleks hilja, kui juba Krimmis oleksid NATO väed ja merevägi. No aga nüüd on toimunud ikkagi selge niisuguse mõjusfääri laienemine ja tugevnemine Süürias ja selles piirkonnas, sest nii nagu ka kõige mulle tundub objektiivsemad poliitikavaatlejad rahvusvahelistes ajakirjades kirjutavad, et Venemaa on uuesti jõudnud nii-öelda rahvusvaheliste läbirääkimiste ja mõjusfääride üle arutamise laua taha ja nad ei ole sealt mitte kusagile minemas. Ja midagi, millele sa oled ise ühes artiklis viidanud, et see, mis Süüriast täna käib, on kestnud juba kauem, kui kestis esimene ja teine maailmasõda. Et see ei ole midagi, et oi, mis seal nüüd on juhtunud. See tegelikult juhtub seal juba ammu ja lahendusi neid, mida meie ootaksime, seda rahvusvahelist õigust, mis võimaldaks seda sorti konflikte lahendada ilma relvadeta. Seda rahvusvahelist õigust. Ei ole nii. No, põhimõtteliselt. Põhimõtteliselt. Rein parandab mind. Tema on prof, aga minu meelest on olemas täiesti täna ka olemas need nii-öelda isenest töövahendid rahvusvahelise õigus kontekstis, mida saaks kasutada. Aga nad ei kasuta. Lähendus, aga just nüüd me jõuame selleni. Nad ei kasuta. Rahvusvahelises õiguses tema jõustamine põhineb kahel võimalikul viisil. Kas vabatahtlikult täitmisel või sunni jõul ja see tähendab, et peab olema see, millest me eelmine kord rääkisime, see soovijate koalitsioon ja see peab sisaldama neid jõukeskusi. Kui jõukeskus ehk suured selles mängus ei osale, siis midagi teha ei ole. Aga mis meil Süürias on, nagu me oleme kord enne rääkinud, seal on 6 võimalikku nii-öelda jõukeskust, ainuüksi nii-öelda suuremaid, kes kõik mängivad. Rindeid nii palju, et ei ja üles tuleda. Ja kõik oma vahel sedapidi ja siis seal väljakul on veel, eks ole, ideologiseeritud ja mitte ideologiseeritud väiksemad jõud, eks ole, sellises virvarris selle nii-öelda rahvusvahelise õiguse selle töökasti kasutusele võtmine eeldaks, et vähemalt 4 või 3 suuremat mängijat võtaksid selle, paneksid käima ja suruksid ülejäänud ära. Ja siis midagi saaks toimuda. Nii et ei saa öelda, et rahvusvahelist õigust ei ole. On küll, no, aga ei ole lootagi, sest on nii palju huvid erinevad. Asi on selles, et on ju öeldud, et õigus ilma jõuta on nõrkus, aga jõud ilma õiguseta on amoraalne. Ja see tähendab seda, et vähemalt õigusel peab olema mingisugune jõud taga. Aga praegu ei ole õigusel midagi ühtset jõudu. Jõud on, aga nad on erinevad. Nad ei ole, õiguse taga. Nad peaksid olema, kui julgeoleku nõukogu ütleme, saaks võtta mingisuguse otsuse vastu. Ta on teinud ühe Süüria ühe otsuse vastu, mis kohe lagunes peaaegu sellepärast, et isegi kõige paremal juhul Ameerika Ühendriigid ja Venemaa ei kontrolli kõiki jõude. Regionaalsed jõude nagu Türgi, Saudi Arabia, Iran ja kohalike, mis on täiesti aru saamatu, kes on kes. On arutatud ja Valdais ka seda, kas üldse oli võimalik, et Ameerika Ühendriigid John Kerry lubas, et ta
Aleppos püüavad 7 päeva jooksul nädalaga lahutada need, kes on nii nimetatud päristerroristid ülestõusnud siis siit. Ja minu arvates ei ole võimalik see üldse. Sellepärast need mõõdukad, kui nad ongi mõned enam vähem mõõdukad, nad on nii sõltuvad nendest, kes on Al-Nusra, tema endine nimi, nüüd on uuesti. Enne oli Al-Qaida, nüüd oli Al-Nusra ja nüüd on jälle muutnud oma nime, et natukene segamine asja. Ühel pahal lapsel väga palju nimesid. Ja sellepärast, võt see on üks näide, kuidas isegi suur riigid, kui nad kokku lepivad, nad ei ole võimelised oma tahet täide viima Süürias. No olge realistid, kui nüüd ikka seljad kokku pandaks ja jõuga tehtaks. Kui nad täid... Aga nüüd tulebki see mängu, nüüd tuleb see nii-öelda uue maailmakorra sünnivalu tuleb mängu ja Süüria on selle test ground, ehk siis see koht, kus praegu nii-öelda seda uut korda loksutatakse paika. Venemaa on ennast aktiivselt pommitanud sellesse mängu sisse viisil, mis jättis täiesti välja muud võimalused kui ainult kokkuleppel temaga ja nüüd tänaseks see kokkuleppe sõlmimine on suhteliselt keeruline, et mitte öelda võimatu. Ja see tähendab seda, et see sisiseb ja visiseb seal väga kaua edasi ja lihtsalt midagi teha ei ole. Vaatame ainult ja laiutame käsi ja humanitaarkatastrofid jätkuvad ja lapsi haiglaid ja kõik jävitatakse. Ja see on igal pool. Näiteks see on huvitav, aga see on kurb muidugi ka. Aleppos on humanitaarkatastrof muidugi praegu Venema veel ei pommita, aga ma olen peaaegu kindel. Need hakkavad nii, sellepärast, et Aleppo äravõtmine nüüd Süüria valituse poolt on üks kindlasti eesmärkidest nii Venema, Iraani kui ka Süüria valituse enda eesmärk. Ja Türgi on praegu sellega tundub olevat nõus. Türgi on sellega nõus ja väga huvitav nüans oli veel endine Türgi välisminister esines seal ka Valdais. Ja tema rääkis, et mis oli Türgi huvid ja miks üldse Türgi oli ju Bashar al-Assadi sõbrad, aga pärast muutis järsku sellepärast, et see niinimendatud Araabia kevad, kui islamistid, see muslim brotherhood, kuidas on? Muslim vennaskond tuli võimule ka Egiptuses. Siis Erdoganil oli niisugune arusaamine, et teeme nüüd kõik niisugune ala, mis on kõikidele venneskonna all. See hakkab Egiptuses, läheb läbi Süüria. No asi on selles, et hakkab ei juured, ehk siis Erdogani partei juured on ka moslemi. Sunnid, ja Erdogani partei on ka selle venneskonna üks osasid. Ja sellepärast nüüd Erdogan muutis väga kiiresti oma poliitikat ja ma usun, see uus muutus, me kunagi olime sinu televisioonis, kui see kõik pommitamine seal algas, Venema pommitamine Süürias, siis oli olukord teine, aga Erdogan oli võimeline jälle muutma oma poliitikat. Hea või alb, mõnikord isegi hea, peab olema võimeline muutma poliitikat, kui ta ei tööta sinu heaks või inimkonna heaks. Ja sellepärast nüüd Erdogan sai aru, et ei ole võimalik korraldada omada niisugust maa-ala, kus kõik vennaskond, muslimi vennaskond oleks võimul. Nüüd ta kuigi eriti vist vastu tahtmist natukene, aga ei ole selle vastu, et vähemalt Assad jääks võimule mõneks ajaks. Ja samal ajal ta fokuseerus ümber kurdide peale, mis on tema jaoks oluline poliitiline probleem, fookusprobleem. Ja nagu me näeme praegu, see crash jätkub, tähendab see nii-öelda kurdide vastupanu murdmine kõige võimsamal viisil isegi demokraatliku valitud partei nii-öelda hävitamine sisuliselt, kõikid vangi paneme nii edas, kõik toimub jõuliselt, sellepärast, et see nii-öelda see teema, mis enne oli tähtsam, on tahaplaanil läinud, seal mängitakse teist mängu, geopoliitilist mängu Türgi poolt vaadates ja enda kõige tähtsam probleem on praegu laual kõige esimene ja selle nimel tehakse kõiki võimalik kompromisse. Ja see on klassikaline riigi, suveräänse riigi ja tema juhtkonna käitumise mudel, ainult et idamaiselt ja türgipäraselt või mis iganes on ta lihtsalt jõulisem.
hetkega toimuv, ilma hoiatuset paiguti isegi võib öelda kogu see pilt läks järsku lahti, aga see muidugi see tundub meie seisukohalt vaadates, kui sa võib-olla ma ei valda türgi keelt, ma ei loe türgi lehti, vaata türgi televisiooni, aga mul on meiega mitte, aga mul on niisugune tunne, türgis võib-olla saadakse asjast teistmoodi aru. Vot see ongi, et me elame mingisugus oma ikkagi propaganda mullis ka nii läänes kui idas, Hiinas ja Venemaal. Aga tuleme nüüd Euroopa, Lääne-Euroopasse. Meil on täna ka teada, et Suurbritannias ülemkohus teatas, et Suurbritannia valitsus ei saa... Ei ole ülemkohus. Vabadust, nüüd ma eksin. Vaad siin nüüd löö minu hariduse puudulikus küsige välja. Küsige King's College'i pikaajaliselt ekraanilt, eks ole. Et järelikult veel kõrgem aste on veel olemas, ja kelle poole saab Suurbritannia valitsus appelleerida. Ta on appelleerinud. Just on juba appelleerinud. Ja Suurbritannia valitsus leiab, et neil on õigus alustada Brexiti, ehk siis Euroopa Liidust väljaastumise protsessi, ilma, et nad saaksid sellele heaks kiitu Inglise parlamendilt. On see nii või Suurbritannia parlamendilt? See on vist raske öelda. Ma usun, et parlamendis nad seda, ma olen jälle täna hommikul lugenud lehtedest, et ikkagi Theresa May läheb parlamendi poole pöördub ka, aga see nüüd vajalik või mitte. Ja see Brexit on protsess, nii et nad võivad käivitada seda ka enne. See on üldse väga imelik olukord, ma ütleksin. Sellepärast, ega see ainult see ei olnud David Cameron, peaminister ja valitsus, kes korraldas referendumi. Selleks oli parlamendi otsus vastu võetud. Nii et parlament on ise otsustanud referendumi korraldada ja selleks väga imelik, kui nüüd parlament võtaks oma sõnad tagasi, mis on ka tegelikult võimalik, iga parlament on suveräänne ja nüüd on uus parlament, seal on valimised on vahepeal olnud. Ja võib ju ka väita, et otsustades toetada ideed viia läbi referendum, ei annud parlament ometigi sellega ühtlasi kaasa ka lubadust, et kui see tulemus on selline, et me astume, on eitav, et me soovime astuda Euroopa Liidust välja, et need kaks asja ei ole ju automaatselt seostatavad. Üks asja on lubada referendum, teine asja on see, milline tulemus sellel on või on nõnda, et kui on juba referendum on lubatud, siis see tulemus, mis on seda... Referendum on kohustus. See ei ole, see ei ole niisugune nagu soovitav rahva küsitlus. Aga minu meelest on siin väga huvitav pretsedent hoopis teises kontekst meie rahvusvahelise õiguse teema arendusmõttes. Sellepärast, et nüüd suurriigis nagu Britannia luuakse praegu tegelikult siseriikliku õiguse vaidluse kaudu luuakse pretsedenti ühel või teisel viisil, see on eraldi veel jutt, mis võib mõjutada. Tahtsingi seda küsida. Mängureeglistiku. Kindlasti mõjutab. Mis sellest võib juhtuda, eks ole, kui läheb üks otsus, mille eks ole nüüd juba ülemkohus tõepoolest vastu võtab, või läheb hoopis teine otsus. Ja sellest sõltuvalt võib see kogu nii-öelda protsess väljendud täiesti teissuguses mängus lõpuks, kui see, mida näiteks kõik asjaoludest algus endale isegi ette kujutas, sõltumata sellest, kumbal poolel nad asusid. Nii et tegelikult me tahame ka seda, mida mina tahan öelda, et vähemalt olulisemate mängijate siseriiklikud arengud, mis väljenduvad ka mingisugustest normistikese, milles iganes, aga mis tegelikult kõige lähtemas on ikka poliitilised arengud, tegelikult tahes tahtmata mõjutavad rahvusvahelist õigust, sest nad on võitnud mängijad. Ma tean, et tõsised eksperdid ei taha anda hinnanguid, aga ma ikkagi küsin, et kas see Brexiti, see soo vastuda välja Euroopa Liidust ja ka praegu see Suurbritannia valitsuse põhimõtteline otsus, et kui rahvas nii soovib, siis me nii ka teeme. Kas see tegelikult viitab ka sellele, et rahvusvahelise õiguse tervis ei ole mitte kõige parem? Sest kui nii võtta, on ju ka Euroopa Liit ju üks kokkuleppe, ta on ka üks leping. Tõsi, seal lepingus on märgitud ka tingimus, et vist, kuidas saab Euroopa Liidust lahkuda, küll mitte väga täpselt ja see viitab ka sellele, et ilmselt ei hakatud seda Euroopa Liitu looma selle mõttega, et me käime korraks ära ja siis läheme jälle laiali ja siis vaatame, mis edasi saab. Minule, kui siin
ühes Euroopa nurgas elaval inimesele on see tegelikult ka niisugune muret tekitav märk sellest rahvusvahelise õiguse toimimisest? No Euroopa Liit, jah, alusdokumendid on rahvuse õiguse dokumendid, see on õige. Aga Euroopa Liidu õigus ja Euroopa Liidu institutsioon ei ole enam rahvusvaheline õigus. See on midagi muud, ta on isegi lähedam riikide sise õigusele oma iseloomult ja kuidas ta toimib ja nii edasi. Nii et ma ei usu, et Euroopa Liidu kriis nüüd see sisemine, see väljendub või see väljendab ka nüüd rahvusõiguse kriisi. Need on natukene erinev. Kriisina mitte, aga ta hakkab mõjutama, kuidas hakkab edasi toimima see sama rahvusvahelise õiguse tasand samuti. Seda muidugi. Seda kindlasti. Euroopa Liidu õigus, Euroopa Liidu institutsioone ja Euroopa Liidu õigust, ka see Brexit muidugi, kuidas ta ka läheb, mõjutab kindlasti ja suurelt. Tõesti, Inglismaa on üks põhitegijaid Euroopa Liidus, vaatamata, et ta on natukene kogu aeg olnud natukene erinev. No ikka saareriik. Ja saareriik ja kui tihti, kui Inglismaalt lähed välja, lähed Euroopasse. Mitte kusagile mujale. Nii et ma seda otseselt ei näe Euroopa. See Brexit on minu arvates, mu kahti on ka küsitud, kas see nüüd ratsionaalne või emotsionaalne rohkem. Kindlasti emotsionaalne. Kõik valimised ja referendumid on rohkem emotsionaalselt kui ratsionaalselt. Inimesed mõtlevad mitte ratsionaalselt. See on üks vastu väiteid ka diskussioonis referendumi kui sellise kohast üldse, et see on liiga emotsionaalne. Jah, võib-olla küll, aga teisest küljest, ma lugesin täna hommikul jälle ühte huvitavat artiklit, mis uurimus oli tehtud, et inimesed, kes mõtlevad võõrkeeltes, mõtlevad ratsionaalsemalt. Inimesed, kes mõtlevad ainult oma keeles, mõtlevad emotsionaalsemalt. Asi selles, ma saan tõesti aru, mina mõtlen kolmes keeles, mul ei ole ühte keelt, milles ma mõtlen. Ja ma võin mõelda ka prantsuse keeles, kuigi see on natukene kunstlik ikkagi. Aga see ongi see, et tähendab võõrkeeles mõtlemine sunnib sind vist natukene töötama rohkem. Ja selleks mõtled ratsionaalsemalt, kui sa instinktiivselt oma keeles niimoodi isegi mitte sõnastades. See selleks, aga muidugi Brexit oli emotsionaalne purse, ütleme Inglismaal, mis oli palju põhjusi. Üks oli Euroopa kogu aeg institutsioonide niisugune tõesti minu bürokratiseerumine täielik ja eraldumine eliit ja rahvas Euroopa Liidus minu arvates liikmesriikides ja Brüssel, nad on eraldunud alienated teineteisest, nagu öeldakse. Ma tahaks selle teema teistpidi pöörata, kuna me korraks puudutasime ka meil toimuvast, siis see on nüüd see klassikaline näide, kus näiteks suurriigis, kaheldamatu Euroopa suurriik, Suurbritannia, toimuv sise poliitilistel kaalutustel, emotsionaalselt mitte ei ole tähtis, toimuv võib mõjutada protsessi laialt skaalal kaasaratud Euroopas tervikuna. Ma väga vabandan, aga see, mis meil toimub, kuna me oleme väikesed, siis meil toimub näiteks valitsuse vahetus, potentsiaalne referendum näiteks, see mõjutab ainult niivõrd kuivõrd kui üldse. Ja see ongi see vahe. No meid ta natuke mõjutab. Meil endid küll. Ma möönan, et see oli nagu déjà vu lukeda nii-öelda teatest või teadetest, et Theresa May on öelnud, et järgmisel aastal panakse Suurbritannia parlamendis hääletusele otsus, millega kuulutatakse Suurbritannia seadused ülimuslikuks Euroopa Liidu seaduste ees. Noh, olin siis juba täiesti täiskasvunud inimene ja natuke ka... See on nagu Eesti moodi täits. Just, et see tuli nii tuttav ette. Meie jaoks tähendas see tegelikult ju eesmärki minna Euroopasse. Praegu tundub, et muidugi Suurbritannia võib ütelda, et meie ei kao Euroopast mitte kusagile, mis on ka absoluutselt tõsi, aga seadusandlikus seisukohast, kui pikk on tegelikult see protsess selleks, et nüüd
tõesti seaduse järel lahti haakida Euroopa seadusandlusest. Seda on ka Briti ise tunnistanud. Et Brexiti puhul see protsess on pikem kui Eesti puhul. Sellepärast, et siin oli see niisugune lagunemisprotsess tõesti. Aga seal on, ütleme, niisugune lahutus rohkem. Mis on ka väga valus ja pikaajaline, aga siiski natuke teissugune. Aga kuivõrd meil on täna saade ajal, kui Ameerika Ühendriikides käib kiire hääletamine ja on rõhutanud rahvusvahelised vaatlejad, et oli seekord üks niisugune valimiskampaania, kus asjadest eriti ei räägitud, vaid räägiti sellest, kui kole on vastas kandidaat ja kui jubedad omadused nad tal on ja millega ta üldse oma vabal ajal tegeleb, et see oli nagu esikohal, aga samal ajal loomulikult kõik möönavad, et see tulemus, mis nendel valimistel on, kahjuks omab hoopis suuremat tähelepanu kui see, kas meile meeldib Donald Trump isiklik elu või mitte. Andra, see on tegelikult selli Brexiti puhul samuti. Sama lugu, ma olin Londonis nendel päevadel, nädalatel ja me oma pojaga vaatasin televiisorit, me rääkisime The House of Cards vaatama, sellepärast, et pooled mustasid ainult teine teist emotsionaalselt. See, meil on nagu heidutuspoliitika, heidutatakse Eesti rahvast võib-olla pasakpoolsusega praegu ja nii edasi, mitte sisuliselt, mis toimub. Ja, aga ma küsin teie käest selle saate lõpuks lootuses, et me saame veel samas koosseisus kokku. Ennustage, kes võidab Ameerika Ühendriikide presidendi valimised ja millal me võiksime oodata esimesi märke sellest, et midagi on muutunud. Olenemata sellest, ma arvan, et te olete mõelnud nii ühele kui teisele variantile. Millal võiksid maailma niisuguses poliitikas hakata esimesed märgid tunda andma, et Ameerikas tõepoolest on uus president? Siin on selle kohta öeldud, et Hillary Clintonil on suur osa tema võimalikust välispoliitilisest staffist, ehk siis nendest inimest, kes vahetult hakkavad tegelema välispoliitilist asjaga, mis meid huvitavad eelkõige, siis nad on juba olemas. Nad on nii-öelda stardivalmis ühel või teisel viisil, mis tähendab seda, et ülemineku periood saaks olema tema puhul lühikene. Ja see tähendab seda, et tõenäoliselt juba kevadel enam vähem, arvestades 20 jaanuar astutakse ametisse, enne seda on juba midagi saab toimuda, siis kevadel juba ollakse täies nii-öelda võimekuses töötatakse. Donald Trumpi puhul väga suure tõenäosusega see ülemineku periood võtab rohkem aega, see on keerulisem ja tõenäoliselt veel võib kesta üpris kaua arvestades ka, et olulised võtmepersoonide kinnitamised kongressis tähendavad seda. See oleneb, missugune tuleb kongress. Kongressist veel ja omakorda ka siis võib veel omaette teemasid olla. Nii et see võtab oluliselt rohkem aega. See ülemineku aeg tõenäoliselt kestab nüüd ütleme piltlikult tööldes tänasest kuni tõenäoliselt suveni välja vähemalt, kuni saab löögivõimeline nii-öelda meeskond tööle täielikult asuda. Mis eksperdin arvad, kes võidab? Hillary Clinton võidab. Noh, võib-olla rohkem šantse ja, aga kes teab? Sellepärast, et Brexiti puhul oli täpselt samamoodi. Kui Brexit on mingisuguse analoogiaks, siis Trump peaks võitma. Ma ka ei usu tegelikult sellepärast ikkagi. See väga palju on tehtud praegu meedia, Amerika meedia on ikkagi toetanud väga kõvasti Clintonit. Aga see oli jälle Briti meedia puhul ka samuti, nii et kes seda teab, aga mis Raivo rääkis, et kui pikad protsessid, muidugi see on täiesti loomulik ja õige, aga ma tahaksin veel öelda, muidugi esimene reaktsioon, ütleme, kui võidab Trump, võib olla väga närviline maailmas. Muidugi. No Euroopa on annud mõista, et nad ei ole väga õnnelikud. Ja ütleme, pangad ja finanssüsteem ja nii edasi, aga ma ei usu, et see vahe on väga suur ja ma olen lugenud iljuti ka palju artikleid, mis puudutab, milline oleks Trump. Trumpi välispoliitika oleks väga sarnane Obama välispoliitikale, vähem Clintoni välispoliitikale ja veel üks nimi, kes Trumpi välispoliitika või poliitika üldse oleks, see on Eisenhower. Jaja.
Ja, et ei ole olnud niisugust mees nagu Trump presidendiks, aga on Eisenhower. Muidugi Trumpil on veel üks asi, tal on suur suu, ta räägib liiga palju. Härrased, ma tänan teid selle väga huvitava vestluse eest. Ma tõepoolest loodan, et me jätkame, me teeksime ja esimesel võimalusel meil on tegemist ekspertidega. Nad on lihtsalt väga hõivatud ja liiguvad maailmas ringi ja see on ka meie järgnevate saadete seisukohalt väga oluline, sest me saame seda informatsiooni ja nendes kategooriates kaasa mõelda, milles me võib-olla igapäev kaasa ei mõtle. Selge on aga see, et täna valib Ameerika rahvas endale presidendi ja see on nende suveräänne otsus. Ja kui on hääled loetud, siis meie ütleme ainult palju õnne, elagu järgmine Ameerika Ühendriikide president. See on juba meie asi, kuidas meie oma suhted tulevikus selle riigiga korraldame. Aitäh teile ja kohtumiseni!